bungee jumping. Že ten sjezd je snažší. Řekněme, že je snažší, ale to nikdo neví, to ví jenom. Sjezd směrem dolů, rychlý, mobil jumping. Thank you.
Landigera. Landigera. Que a boca não é boa não, velho. Ai, gordinho, gordinho do céu. É. Nossa senhora, meu. Filmei tudo agora. Nossa senhora, agora eu vou gravar.
开一点上来呀、啊，开刀啊，他妈的，哎，